Pem, Ikamica kei Kaji. Sala ni kaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka. Vakayadra sara tale ga vei kemuni na wekada ni dau vata tiko mai na live stream ena yasai vuravura cava ga ni dau vata tiko mai kina. Yadra vinaka, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Pasifika na noda vanua, vakabula sara tale ga na noda iwase ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka edaidai. Ka ni sega sara tale ga ni guilecavi na wekada ni dau vata tale tiko ga mai ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM. Ena Pasifika i Solomon Tego, yadra vinaka. Vakanuinui vinaka levu yani na qaravi tavi mai na Pasifika ena siga vinaka nikua. Qo na kedratou italanoa na wekadaru mai na yasana vauraga o Ra, ka vakabibi na nodratou timi ni rakavi, na nodratou lai vakaitavi voli mai Vanua Levu ena siga vinaka edaidai. Kena ivola o Iko Nice ena siga vinaka nikua. Ena timi ni Ra, mai na mai. Ra na yasana sa ara na yadra. Nomudou matatimi sa sokowasa ki Vanua Levu mo laki vala, mo ravurava mai Turukawa. Na welagi na kena imatai, rui dredre na kena vakasagai. Mata ni meke sa matata mai, na rara sa lave mai. Savusavu na vanua meu sokowasa, Cakaudrove na timi mo dou waraka. Turukawa mo ravuravu tale mada, dou vosoti au noqu turaga yalovinaka. Sotasota vakatubu me sa mai cava. Cakaunitabua na kena icavacava. Rara mai Lekutu mo vakadeitaka, Turukawa mo vala tale mada. Vinaka vakalevu vei kemudou na cauravou, na kena liutaki tu na yaca ni Kalou. Mae na mae, e toqai loma ni seremudou, lewe ni yasana era qoqolou. Nadroga na nomu yasana, sa mo kunani tu, mo mai liutaka. Yasana o Ra era marautaka, ni ravuravu voli o Turukawa. Vinaka vakalevu sara Iko Nice, na serekali mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua. E dua ga na nodratou serekali ni railesuva ga ena vuku ni nodratou timi ni yasana o Ra, nodratou ravuravu tiko ena vuku ni sotasota ka vakayacori mai Welagi, bau tale ga kina na kena mai Savusavu ni bera tu gole sara ki na rara ni koronivuli mai Lekutu Bua. Vinaka vakalevu Texau, yadra vinaka na Oxfam Clinic e Suva, dou sa bula vinaka na ivakalesilesi. Sakiasi Koroiciqo, ni bula vinaka. Vasemaca Bogivalu, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara tale ga na sema tiko mai na koro Vunivaivai mai na kelo ni mataka nikua. Enoni Bati, yadra vinaka, vakanuinui vinaka tale ga vei Levani Tora. Isa, vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka na Viti FM ena mataka vinaka nikua. Vola na nomu serekali. Levu na veika daru lako curuma, e vinaka, e levu na ka e nodaru lesoni, vakacava mo biuta vakaserekali. Me balolo tu ni vakanananu, qai vakauta mai ena Viti FM 231, ena Waimanu Road e Suva. Ke sega e rawarawa sara, sa vola ga, o qai email taka mai vei au ena email oqo, maria@vitifm.com.fj. Oti qai o vakaleleca mai. Nanamaki tiko Moniti ki na Vakaraubuka, na kena dau wiliki tiko yani kina ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM, rawa sara tale ga ni o na qai sarava tiko ena Facebook page na Viti FM. Mara, ena loma ni koro ga e Galoa, mai Serua. Isa, cola vina, vinaka vakalevu na dau digitaka toka na 92.4 na FM. Glenn Ravouvou, yadra vinaka, e Malevani. Isa, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau dau vata tiko mai na veimataka kece sara. Qai nanamaki tale tiko na Moniti ni macawa ka tu mai. Veimama ni 9, sala ni kakaburaki na Viti FM, na nodaru serekali namaki.